Berisik. Emang kenapa Musuh lu? Di depan, musuh, musuh. Hah? Ih, kan kamu bintang tamu di sini. Aku pikir aku penari. Udah deh. Teman-teman, ketemu lagi bersama Ayah Mimin yang cantik di acara Ledak Leno Dadakan bersama Sanggar Ananda. Penggemar seneng gak? Apalagi Pok Mimin. Didampingin kali ini sama bintang tamu kita, yaitu Kak Dwi Andika. Ada. Iya. Nggak ada. Jangan salah, penonton ledak itu dari Iya. yang terlihat tapi nggak terlihat. Yaudah, langsung aja ya. Hah? Kita lihat nih ceritanya. Everybody. Yeay! Bang. Jangan berisik. Emang kenapa Musuh lu? di depan, musuh, musuh. Musuhnya lagi ulangan, nggak boleh berisik. Garap, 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 garap. Lu begitu bukan kayak pejuang. Kayak apa? Anak belut. Ya. Ayo mau perkenalkan diri dulu. Oh, pernah. Silakan. Gak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Penggemar! Beli jamu rasanya ketan. Beli ikan di Kediri. Kalau kalian tidak keberatan, bolehkah saya memperkenalkan diri? Penggemar! Hei! Kenalin Ai Umi. Umi ada singkatannya, jangan salah. U. Usahaku I D M melindungi I. Indonesia. Berarti hebat. Berarti Umi. Usahaku melindungi Indonesia. Woi. Kamera tolong zoom dong, zoom. Zoom, oke. Kamera nggak ada deh, KTP mau. Hai, kau para penjajah. Tak akan kubiarkan kau menguasai negaraku. Karena aku adalah seorang pejuang. Buset. Tahu. Ada Umi sama Bang Kimau temen gue. Ada Patrick temennya SpongeBob. Tenang dikit, tenang dikit, tenang dikit. Tenang. Ada udang di balik batu. Mi, lo ngapain sih pagi-pagi datang ke rumah gue, ha? Gue tuh tadi lagi tidurin, dibangunan sama lo. Tiduran dibangunin. Lu lupa sama janji kita apa? Oh iya, kita ada undangan buat perang nih. Undangan lemari Belanda. Mana ada perang pakai undangan? Pakai apaan? Broadcast message. Gak bener lu. Udah lu ganti baju deh sana. Nggak bisa nih, nggak bisa, nggak bisa. Udah, kita cari pemain lain aja deh. Kita casting ulang aja ya. Lu pilih yang mana aja? Yang mana? Yang itu? Nah, itu gocengan. Kalau yang itu? Yang itu 10.000 dua. Sama aja, sama aja. Kenapa jadi juangan? Hei, Umi, gimana? Nyanyi dapa, manis banget. Kayak mochi Bandung. Ya, Tadi gimana? Tadi gimana? Lu pegang? Lu kata bukan botol. Hei, Umi, pasti lu mau ngajak anak ayah perang kan? Emang iya, Po. Tadinya kita mau ngajak Empok perang. Cuma takutnya orang nanya, wah Kimo sama Umi masa perang bawa, tau nggak bawa apaan? Gerobak dangdut. Ya. Yang ada di belakang. Pokoknya kagak bisa. Empok mah nggak asik, Po. Nggak asik gimana? Pokoknya kagak bisa. Dapat, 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 dapat. B, nih B, enyak kagak ngizinin air perang, B. Dan ya izin aja. Pokoknya kagak bisa. Kenapa? Kagak bisa. Kenapa? Kagak bisa. Kenapa duluan 3 kali? Kagak bisa. Kenapa duluan 3 kali? Kenapa? Kenapa duluan 3 kali? Kenapa? Udah cukup. Udah cukup. Udah cukup. Lu kenapa begitu? Lu kenapa begitu? Lu kenapa begitu? Udah, udah. Nyak, Izinin ae perangnya. Ae pengen membela negara ini dari penjajahnya. Ae pengen negara ini merdekanya. Merdeka! Merdeka. Bener lu ya, lu jaga anak aye. Siapnya. Gantengnya nggak boleh sampai hilang. Berangkat ganteng, pulangnya harus lebih ganteng. Iya, Nya. Tenang, aye bawa ke tukang mebel biar dipernis bukan aye. Tidak apa pakai jas, mending keren kayak mayat baru. Tadi yang kecil-kecil cewek itu siapa namanya? Umi, Umi. Lucu banget ya, kayak korek kuping. Korek kuping. Ya udah deh, Bang Dika. Langsung aja kita saksiin cerita Apa? selanjutnya. Entar setelah yang pesan-pesan berikut ini. Tetap di Ledak, Lenok, Dadakan. Penonton! Cendrawasih pakai bedak. Cakep. Terima kasih masih diledak. Yeay! Penggemar. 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 Oi. Nah, gitu dong. Ini kan hari spesial kemerdekaan Indonesia. Jadi kita harus tetap semangat. Bener gak, Kak? Semangat, Kak Dika semangat. Semangat banget, semangat! Wih. Everybody. Serigala batuk, lu serigala apa sering begadang lo? Bang, tadi ada serigala batuk, Bang. Masa sih? Iya. Itu bukan serigala, Sri Handayani. Kenapa lu? Enggak. Jaket lu mana? Tadi nyangkut di pohon, ayo sangkutin, ayo gerak. Oh. Emang abang nggak tahu sekarang musim apaan? Musim panas. Salah. Apaan? Musim Fatahillah. Museum. Oh iya Mi, lu tadi jangan sembarangan lu tuh bilang serigala batuk lu, hati-hati. Apaan lu sembarangan-sembarangan? Emang gue mau buang sampah sembarangan? Gue dikasih. Udah deh gampang, nggak usah megang-megang. Kalau suka jujur aja. Yeay. Penggemar! Masa ayah dikatain suka sama ulet pucuk? Mar! Jalan-jalan ke pasar Minggu. Cakep, Nyampe di sana beli palu. cakep. Dah palu jangan belagu. Kucing aja ogah ame lu. Oh iya. Yang lainnya mana ini? Yang lainnya? Ini nih, Mi. Yang lain itu sedang sembunyi. Pada sembunyi dapat. Makanya kita harus mengenal namanya sandi-sandi dalam bertentaraan. Sandi rahasia itu. Lu tahu nggak sandi rahasia pejuang? Apaan? Sandi siul. Sandi siul tuh banyak dapa. Apaan? Tapi kalau sandi siulnya cuma sekali kayak begini, phew. Artinya? Woi. Ini kan satu kan, tadi kan Satu. satu, sekarang dua nih. Sekarang dua. Phew. Fiu, fiu. Awas ada musuh. Oh. Berarti kalau siulan kedua, view, view. Fiu, fiu, fiu. Ada Ada musuh. musuh. Nah, Kalau tiga nih. tiga. Kalau tiga. Ah, Fiu, fiu, fiu. iya, Pe. Awas, tiarap. Tiarap. Awas ada musuh. Oh, tiarap ada musuh. Tiarap ada musuh. Tapi kalau siulnya kagak jelas, kayak fiu, fiu, fiu. Artinya? Maaf bibir gue dibajak. Gak usah ngomong, Mi. View, view, view. Tiga, tiga. Tiarap, tiarap. View, view, view. Tiga kali. Maaf ya, Mpok, Abang, pada ngapain? Heh, diem. No, musuh, musuh. Lu denger tadi ada siulan tiga kali ada musuh lu di depan. Diam, diam, diam. Salah. Hah, salah. Aye jualan pisang goreng. Ih, pakai segala siul-siul. Ya ini cara jualan aye, pisang goreng. View, view, view. Mi, Mi, ada siul lagi, Mi. Iya, eh. Lu jangan kayak begitu. Lu jatuhnya kayak kalau kayak begitu kayak batu kali. Eh, ya. Itu tuh buat sandi, nama kita pejuang. Itu kan cara jualan aye, Bang. Emang kata sandi view view itu buat penjahat-penjajah gitu ya? Iya, artinya tiarap. Ada Tiarap. musuh dateng. Nah, kalau misalkan mereka datang ke sini nih, apa yang akan kalian lakukan? Ah, kalau dia datang ke sini, ayo jitak palanya sampai botak. Kalau dia ada penjajah kemarin nih, Ayo angkat pundaknya kayak anak kucing. Oke. Jitak angkat pundaknya. Empok yang di ujung? Hah? Empok yang di ujung? Gak saya apa-apain. Oh, empok takut ya? Nggak ada yang takut. Nggak takut? Ah, kagak. Bang, nggak takut. Mana bang, mana penjajahnya? Pisang goreng. Viu, viu, viu. Ya, mau bohongin lagi ya. Viu, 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 viu. Viu, viu, viu. Viu, viu, viu. Bang, bang, bang. Ada tamu. Ada tamu bang, ada tamu. Mesin kopi berapa? Tamu. Tadi kan katanya kalau ada penjajah mau diapain? Pengen gue jamu, pengen gue pijitin, pengen gue servis dengan baik. Oh iya dong. Perasaan dia ngomong kayak Bong, gitu deh. gua kita ngomong gitu, pokoknya kita servis. Kalau perlu ganti oli ya. Di mana pejuang-pejuang lain no? Hei, Eh, mana Bang. kita tahu kita aja bertigaan doang dari tadi. Iya bang. Jangan bohong. Tahu lu bang mulu. Mentang-mentang bawa runcing dua. Kita takut sama mereka. Ada tiga nih beli runcing nih. Eh, kok dua? Dua. Dua. Tiga. Satu. Satu. Dua. Nih satu nih. Kalau memang bapak seorang Belanda, bapak pasti bisa bahasa Belanda. Oke, saya bisa. Kalau bahasa Belanda yang makan, Iten, minum. Drenken, Kalau makan dan minum, keseretan. Apaan lu? Tadi kan dia suruh begitu. Keseretan. Bang Kimau, Bang Kimau, Bang Kimau nggak usah marahin dia. Biar saya ngajarin dia. Gimana makan Ethan, minum Rengken, makan gak minum keseretan nih, bener sih. Eh, dia bahasa Belanda salah. Kalau bahasa Belanda tuh ada fun nih. Oke, nih bahasa Belandanya lapangan. Fun Persi, Kalau di Bandung, Bener. Fun Java, kalau di Pundak, Fanuan. Pano! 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 Panuan! Bawa ke markas, bawa ke markas. Sini lu. Ya, lu sih, Mi. Saya nggak dibawa, Pak. Kita mau Nggak dibawa saya. Enggak. Jalan, cepetan. Bang Dika. Ya. Nah, nih sekarang segmen ketiga nih ntar abis iklan. Bang Dika harus main sebagai pemain dadakannya. Iya benar. Jadi apa, Min? Jadi apa? Bang Dika jadi orang Belanda. Ya udah, penggemar.